Tarabasa pathu aklam along rong 25 arat pen PSP mate Pump Storage Project nangbi nangne pura kachesong ajaimek kedengpon. Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao angkangpi arnivang social media achetai along ahavar havar rat thurpak kachesong alam kimi kalilo. Kedamtang apor prekjam ahavar longle phelang alam kipen kachesong thekpon longbom asonsi Sarpalamthe sining angsong ingthokte emahang chero pu asonsi kedamtang penang an aningkan ke prekjam ahavar Karbi Anglong Autonomous Council pen prekjam asai kam along kachedondunde pu alam ki arnivang ingtingkuk longle phelang alam ki the-angvak longle phelang alam ki kachethandun asonsi non abangke Phuloni constituency keparlo prekjam arong longle phelang inglong arat sai kachotiki alongle along project amen pen development amen pen thedung thedung a project nangdeng tanglo. Sonsi kedamtang Phre niphai 18 arni Phuloni constituency keparlo Kakuti Kro Chipiblangso ahavar arat pen sillimanite mate arlong athu akelok arlong kephurji along kachedondun thekthe pu kachesongpon asonsi puthot pini Phre niphai 21 arni Tarabasa pathu aklam along rong 25 arat sonsi Lokhi Pahar, Tortelangso, Longhu, Upper Chapong sonsi penang an ahavar arat pen chingrumsi Karbi Anglong kangtangkring opposition party APHLC asong aphan chophaponsi non hejong PSP mate Pump Storage Project Phuloni constituency keparlo havar anglong along nangkaselamji pu along chedondun thekthe lapen ladak pen kaprek adim le bangso project nangponpinon pusi Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong kejas EM Tuliram Ronghang lapen Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang atum aphan kachiningripo. Bangso ajaimek along aluhi aman pen chophapon APHLC CC along dihin rimbang Dhoniram Timung, Rajen Timung, social worker, lapen Khalasi Hanse, social worker, lapen ke-ongdung rong asar atum chetongdunsi bangso kachesong ajaimek kedengpon ingsamjin pen pachunpo. PSP pu a project nelitum Lokhi Pahar, okor Lokhi Pahar pulo le parlo kalidet. Alam abang nelitum non kachetong rong 24-5 sose la-an ahavar si pang parloji. Okor nelitum inglong ahavar det puta kali, thoi ahavar thoi inglong si nangparlo apot. Lasi nelitum non kecheng ako alanglitum lasonsi vang ho forest atum he, forest atum vang pen drone nangpangjarpo, ili chor judunoi. Pi akam along atum kevang ke pulote ne elephant survey tangho, pine tiger survey tangho pusi nangthankang. Lason nangthankang ma rongso aphan nangpalubomlo he. Nangpalubom pen non nangke nelitum along abangke non ke PSP project si nangbiji pu alam si nangpale. PSP project nangbiji pulote lake nelitum okor nelitum inglong asor dali kesungji kali, thoi asor ta sungji. Lasi laso kesung pen ke nelitum ke un-an pen sitame la MLA Sir Dorsing Ronghang, lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen MP Amarsing Tisso atum aphan sitame nelitum rong aso pen inglong thoi chingrumpet pen nelitum chiningrilo neli ahin pen ta. Lasi laso project abangke nelitum ahavar, nelitum a-area pen abangke totally mane nang cancel pivek nangji lapen dak ke nangbiri pusi nelitum ahin pen pachinilo. Lasi ajat pen sitame nang cancel pivek nangji. Nelitum la rong asar hoi pen rat det pen nelitum ke ningje ke lalo. Anke jongsi nang cancel pi thekthe ako vanvekji pulote nelitum ke la-an sose akangtui chesong lang angdeng. Kipu par alam lo nelitum ke case tame chedandetji, konat ma kedam nangji sitame nelitum damji klemji la, lake nelitum rat det thurpak si chesongji. Athe la pini la-anvet pura nanglangrop kechokchelo arleng kethe sar atum sitame. Mane laso cancel abangke totally nang cancel pi, project ma nang cancel pivek nangpo. Nelitum rong asar pen chiningri abangke la-anvetlo. Nelitum ahin ke non Longhu Rensing Teron arong pen lo, lasi nelitum ke PSP laso solar project abangke nelitum ke bi-ik longle pusi nelitum ke chipu-iklo. Lasi so-arlo atum ke isi aning aphon ta do, emok ke ritjai le cho-en pusitame so-arlo atum ke inutvet ritjai dam ta do, thenglang me cho-en ta inutvet damji ta do, kaike mat ke ari alok pen ke dam rapet longle ta doji. Lasi mo isi la kengsang aso atum le nangbikoklo pute so-arlo aso atum ke isi akesung ta phoji. Lasi neli ke neli lamthe kethan ta la-an thek un-e. Lasi nelitum ahin pen ke solar project pu abang bi thekthe, anke rong rup gaonbura pen ta nelitum pen ke lasonsi chethan-iklo. solar project abang ke bi nangne, kroidun thekthe, anke ho bang adet ahin le papon lonang, pu itum apirthe ke pabi nangne pu ik lo, anke dak Chapong Khorsing Kro arong nang lo nangchingvai ik lo, netum aphan, Dorsing Ronghang nangthan ik lo, a solar project abang ke aso si nangbiji pu alam nangthan ik lo, akethe kali, pa-an phere nangne pu anke ketengji ke dak Phong abi si teng ikji pulo, amat anke alang avan ikji ke ha Jopna aroi pensi lang van ikji pusi nangthan ik lo netum aphan. Amat ke nelitum hasa dhuta, so-arlo atum ta lamthe sita ningjedun ik longle. Amatsi ningjedun longle, amat ningjedun ik vangvedetlo. Amat ke lapu amatsi ke, ne kangsam huplo pulo mei nangpraphun lo. Lasi nelitum ahin ke pu Mohila Party pen tame la solar project abang ke bi longle pusi nelitum ahin ke chekroi ik thiplo rong. Apa rong bong sino rong pha rong. Kopi pusi netum kroi de ma. Netum havar nangdai klok. Netum havar nangdai ta. Netum kopima chotiki chophejo sita netum ke thoi longle kedo ta kali. Inglong longle pen netum ta kereng. Mo pen Longhu gaonbura ke poson thaksi dontu. CM aphan tame, MLA sir aphan tame, CM sir aphan tame, netum chuningri bang lapulo. Labangso project abang ke netum sakuri nangpi ta nangpi ta thai mene. Adon tin pipe mati. Bang nangchoji komatlo, Kerala, Tamil Nadu, konane Bangalore sorpin nangchoji, ho Sikkim he si bang tahai. Ne longle nangde longle. Ne sopo ke puri ne sopo ingkoi puri longle. La Team Karbi Anglong kacharipon kethe keding atum an setame nelitum ahavar along nangbipipedet, dak pen nangterek pipon phlot nangpo pusi neli ahin pen pachinilo. Lasi la main point abang ke Longhu Longki Teron arong lo, lapen te ako Torte Langso, Simingti arong, lapen Langparpan hola, Lokhi Pahar, Jilangso, lapu-an la Jangphong arlok, lapen Rongtukong, Rongtara, Borlangso, oi laso area angkang alongsi labangso ahormu. Lake Phuloni homosti lo. Nelitum dak Phuloni homosti. Si nelitum abang ke kadokave rat chingrum ta chingrum abatai ta do-olo, lapen te nelitum along nangbipipedet nangpo pusi neli ahin pen pachini. Abang ke chesongdun nangkokpo ke ya. Tangka pen nangtum an alar nang. Neli tangka nangne, sir. Tangka pen alam neli vangve. Athe nelitum ladak 1960 aphrang pensi kedo. Athe nelitum ke sir kacheso ta dak henlo Torte Anglong. Halaso arni ta neli chingkidunji pulo amat un-edet. Apor avedet amatsi neli ta halaso ta dodun joilo. Alanglitum pulo lake alom ovet cancer phun ta un pu. Sitame sorkar aphan bang alanglitum jongsi company aphan pekdetlo pulote lake cancel un-elo lake neli chini. Amatsi non aphi neli matha pejolo ai lake ke cancer phunji kali un-e lake pu amatsi non pu-an ta neli ke halaso ateng chekroidun thekthedetlo. Tangte laso asai kedengponji pu ahut nangtum rong arat atum aphan kopine lamthe si nangpale do ma? Laso asai kedengponji pu ahut abang ke laso asai klempon nang pu ahut ta neli thang khobor ave. Neli bang ave. Mane lapen nangli la rong aso rat atum aphan anta parjuje si. Parjuje, kadokave ta parjuje. Amatsi rong vangsi gari humphli phone do vanglo, hala dak pensi drone camera pangjar hala neli hong chotai along pen. Drone camera pen pangjarlo pupu langlo neli ke lata. Kopi a gari arki si ingreng bu titi mati pu alam he. Amatsi gari arki kalidet amat pu nelitum sok keron anat vanglo drone theklo. Drone camera theklo. Rong komane vangbom bom ma neli ta lasi vangjui rong chevanglo. Pi akam lo nanglitum kevang ke sir ho pu. Mane nelitum abang ke la UPDS atum MoS kachetok aputhak labangso si kevang. Survey kevang. Ahokpet alam abang nangthan kangke ke. Nangthan kangke. Neli halaso ahut neli. Halaso ahut neli arjudun. Kopine project tong kebiji ma. Project ta kali. Ante kopine company atum ason tong thetan ason kebiji ma. La-an kepangjar varet. Lapu ta kali. Lapu kali pulote nanglitum la drone kepangjar ke. Ene kepangjarje bo sir pu. Kali ti la thengpi konatsi keme kedo ma, lang konatsi kahelo ma katebok ma rong asor. Ho la UPDS atum MoS kachetok abang ke. Inglong arlok atok ano kedo atum, kedo-an atum ta lang me hubida phun nangji pen tovar mesen nangji pusi halaso ahut ke nangkethan. Ke survey kevang ahut. Survey kevang ahut. Amatsi nelitum ke ahok lo bon pu alam he. Ahok lo bon pu amat toh dodun klip. Tame neli halaso tai ning yang ye hoi do. Tar mane angton kecheng pen kejut alam le nangthan asonte neli drum tame thengdun rai ta bihai neli ke buiklui u. Oh. La-an lo jo. Amatsi non vangbom vangbomlo, amatsi non committee seng nang pulo, nelitum committee ta chesenglo. Si kadokave la nelitum inglong arat chot le kesungji kali, thoi ta penang an 100% pen 50% ke akesung doji lake. Neli munthi dam ateng pulote aber si chonghongkoklo ke jo. Sungvekpo thoi kedo atum ta. Nelitum inglong det le kesungji kali. Lasi kadokave non nelitum halaso committee keseng along abang ke. Ene ke rong 24. Sitame non ke rong 24 ansose nelitum kechetong. Apotsi neli la nanglitum media abutung aphan ta choningri le thotlo. Nanglitum labangso alam kepangdang, nangpangdangpipo pu pen neli ning thesi, ansi lamthe ington ik. Pini rong 30 bak doji bon. Doji an. Si neli lamthe la-ansi ington ikkoklo, kardom.